Уӕ хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Хъармдӕттӕн объекты рацарӕзты фарстатӕ премьер Дзанайты Барис кусӕг балцы Удаллагиры куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц национ фӕрныгады фонды фӕрӕзты руаджы. Ӕдӕппӕтӕй проектмӕ бахастой дыууын иу хъармгӕнӕны. Хистӕртыл узӕлыны нысанимӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ ӕмӕ Алагиры фӕндзӕм скъолайы кадеттӕ бабӕрӕг кодтой ацӕргӕ ӕмӕ инвалид адӕмы интернат Узӕлд бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Ӕнӕхъӕн аз кусдзыстӕм нӕ проектыл. Нӕ проект хуыйны мультимедийон концерт «Пушкинские сказки». Проекттӕ фыссын базонынмӕ, афтӕмӕй гранттӕ исын культурон хъӕппӕристы президенты фонд нӕ регионы фыццаг хатт сарӕзта онлайн-курсытӕ, ныр семинартӕ аразынвӕнд кӕнынц ӕппынӕдзух. Республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис кусӕг балцы уыд Алагиры бынаты федта горӕты хъармдӕттӕн объекты рацарӕзт куыд цӕуы, уый. Премьер районы разамындимӕ ӕрныхас кодта къабазы модернизацийы фарстатыл. Алагиры хъармдӕттӕн системӕйы куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц национ фӕрныгады фонды фӕрӕзты руаджы. Ӕдӕппӕтӕй проектмӕ бахастой дыууын иу хъармгӕнӕны, уыдонӕй 15 рацараздзысты бындуронӕй, ӕхсӕз та дзы сӕхгӕндзысты. Ныридӕгӕн Алагиры сӕвӕрдтой аст хъармгӕнӕны, цӕттӕ сӕ кӕнынц скусынмӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ райсдзысты авд. Дзуапдӕттӕг министр Таматы Майрӕн куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ 15 нырыккон объекты ӕркусдзысты. Дзанайты Барис ма федта, дондзӕуӕн системӕйы рацарӕзт куыд цӕуы, уый дӕр. Ныртӕккӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ цалцӕг кӕнынц Фыййагдон, Суадаг, Галон, Садон ӕмӕ Донцъирӕн ласы. Хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй район пилотон проекты кӕй архайы, уый руаджы коммуналон инфраструктурӕйы райрӕзтӕн ӕмбӕлгӕ фӕрӕзтӕ райсдзӕн. Финансирование было определено в прошлом году, соответственно, все документы были подписаны. Ну и сегодня реализация этой программы на территории города Алагира идет. Цӕгат Ирыстонмӕ фыццаг хатт сластой зындгонд трофей Гагарины кубок. Хоккей уарзджытӕн рауад ӕцӕг бӕрӕгбон. Кубок нӕ республикӕмӕ сласта дунейы, Европӕйы ӕмӕ Советон Цӕдисы бирӕ хӕттыты чемпион Вячеслав Анисин. Зындгонд спортсменимӕ фембӕлд Дзанайты Барис. Премьер фӕнысан кодта, республикӕйы разамынд спортсменты алывӕрсыг рӕзтыл кӕй архайы, ноггонд цӕуы инфраструктурӕ. Кубок Цӕгат Ирыстоны фӕуыдзӕн ӕрмӕст дыууӕ боны. Абон ӕфтӕсахатыл равӕрдзысты Ӕрыдоны спорткомплексы. Райсом та иуӕндӕсӕй 15 сахаты онг уыдзӕн ихын аренӕ Тагбаны. Уый фӕстӕ йӕ цӕрджытӕ фендзысты базарадон центр Алания Молы. Континенталон хоккейы лигӕйы туры фӕлгӕты сӕйраг трофейы дӕс боны ӕмгъуыдмӕ йӕ фӕндаг ракӕндзӕн Уӕрӕсейы хуссарварсы цыппар горӕтыл. Мадзал бацӕттӕ кодта Ростелеком. Не знаю, что происходит там на мировой арене, но скажу, у нас в республике сегодня такая активность. Все хотят заниматься хоккеем. У нас порядка 100 уже юных спортсменов. Открыт центр Такбан, ледовая арена, одна из крупнейших арен на юге России. То есть, и вот скажу, сегодня вот эта вся конструкция, у нас республика и так спортивная, вы знаете, столько олимпийских, да, очень много олимпийских чемпионов, чемпионов мира, да, то есть и ребята все хотят и стремятся заниматься спортом. Ӕнкъард хабар йӕ цардӕй ахицӕн 99 аздзыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Танхълаты Николай. Рӕнхъон уӕвгӕйӕ хӕсты уыд йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ. Дыууӕ хатты уыд цӕф дӕр, хорзӕхгонд ӕрцыд За победу над Германией майданӕй, стӕй юбилейон хӕрзиуджытӕй. Хӕсты фӕстӕ ӕнусырдӕгӕй фылдӕр куыста шофырӕй Танхълаты Николайы бинонтӕн тӕфӕрфӕсы ныхӕстӕ загъта Сергей Меняйло. Фарон Уӕлахизы боны агъоммӕ ма республикӕйы сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта ветераны. Ихын аренӕ Тагбанмӕ бацӕуӕны фӕндаггон куыстытӕ фӕуыдзысты дыууӕ мӕйы фӕстӕ. Уый тыххӕй не сфӕлдыстадон къордӕн фехъусын кодта Упрдор Кавказы филиалы минӕвар Тахъазты Артур. Дыууӕ километры дӕргъӕн уадздзаг хауы Дзӕуджыхъӕуы иувӕрсты цӕуӕг фӕндаджы хаймӕ. Хъуамӕ йӕ рацаразой. Куыстыты гуырахст чысыл нӕу, сног кӕнын дзы хъӕуы асфальт, сӕвӕрдзысты дзы рухсдӕттӕн системӕ ӕмӕ ӕмбӕлгӕ нысӕнттӕ. Фӕндаджы иу тӕлм ныридӕгӕн сцӕттӕ, къуыри размӕ бавнӕлдтой иннӕ хаймӕ. Уымӕ гӕсгӕ ихын аренӕмӕ бацӕуӕн рӕстӕгмӕ ӕрӕхгӕдтой цӕрджыты ӕнцойдзинадӕн, бацӕттӕ кодтой ӕдасдзинады схемӕ. Уымӕй уӕлдай, егъау ерысты рӕстӕг цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыд уромдзысты. Ачи объектбӕл косунцӕ нӕ подрядчиктӕ ма сӕ бон куд ӕй тагъддӕр косун, уотӕ косунцӕ. Мах кӕнӕн алчидӕр е ба нӕ адӕм дзӕбӕх рӕсугъд фӕндагбӕл куд цӕуонцӕ. Куыстуат банкротыл кӕй банымадтой, уымӕ гӕсгӕ доны тыххӕй ӕфстӕуттӕ фидын нал хъӕуы, зӕгъгӕ, хъусынгӕнинаг апарахат интернеты. Уый Владсток куы сӕхгӕдтой, уый фӕстӕ. Уыцы информаци раст нӕу. Абоненттимӕ куысты хайады хицау Дзасохты Зӕлинӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ивгъуыд аз организацийы бакодтой донӕфсадӕг республикон куыстуаты бӕрны, фӕлӕ ӕппӕт ӕфстӕуттӕ дӕр хъӕуы баххӕст кӕнын. Доны фӕдыл фыццӕгӕм февральмӕ, канализацийы тыххӕй та ивгъуыд азы октябры онг. Науӕд хъуыддӕгтӕ тӕрхондонмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты. Тарифты аргъ баззад ӕнӕивгӕйӕ. Кусӕндоны сидынц, цӕмӕй лӕггӕдтӕн бафидой. Занимаюсь сейчас взысканием дебиторов. Ныртӕккӕ ӕфстӕуттӕ ӕмбырд кӕныны куыст кӕнӕм. Ӕз разамынд дӕттын абонентон хайадӕн. Ӕмткӕй райсгӕ дзы кусы дыууын фондз адӕймаджы. Комкоммӕ адрестыл зилӕм, ӕмбӕлгӕ хъусынгӕнинагимӕ сӕрмагонд сыфтӕ ӕрвитӕм абоненттӕм. Арӕх фехъусӕм банкрот стӕм, зӕгъгӕ, уый мӕнг ныхас у. Нӕ хъомыс куыд амоны, афтӕ кусӕм. Уымӕй уӕлдай ма ныр стӕм паддзахадон куыстуат. Уымӕ гӕсгӕ се ппӕтӕй дӕр курӕг дӕн, цӕмӕй афоныл сӕ хӕстӕ бафидой. Ныртӕккӕ стӕм ног адресыл, Пушкинская уынджы 39-ӕм хӕдзары. Ацы бонты Дзӕуджыхъӕуы бантыст фыдбылыз ма руадзын. Йӕхи Терчы чи баппӕрста, уыцы чызгӕн баххуыс кодта ӕвзонг спортсмен. Райсомӕй тренировкӕ кодта, фембӕрста йӕ чызг цӕмӕйдӕр тыхсы, уый. Бацыдис ӕм, сабыр ӕй кодта, цалынмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ не рбацыдысты, уӕдмӕ йемӕ ныхас кодта. Фӕлӕ ахӕм амондджын кӕронимӕ алы цау нӕ ахицӕн вӕййы. Уыимӕ ма йӕхи амарын фӕнд чи скӕны, уыдоны нымӕц дӕр нӕ къаддӕр кӕны. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Куыд ӕрвылбон, афтӕ уыцы райсом дӕр Борис рацыд тренировкӕмӕ. Терчы былгӕрон хидыл федта ӕнцойгӕрӕны сӕрты ахизгӕйӕ чызг кӕй лӕууы. Лӕппу йӕ фембӕрста, цӕмӕйдӕр тыхсы, уый. Бацыдис ӕм, ӕрсабыр ӕй кодта. Йемӕ ныхас кӕнын райдыдта. Ахӕм цауты рӕстӕг хи куыд дарын хъӕуы, ууыл сӕ ахуыр кодтой ирвӕзынгӕнджыты курсыты. Ӕнӕмӕнг хъӕуы арӕхстгай архайын. Сидела вот здесь, вот, вот на этой трубе, то есть вот тут. И там я попросил помощи там, у одного там, парня проходящего, он мне помог. Но удержать мы ее не успели, хватать ее было не вариант, потому что она бы, ну, во-первых, я бы ее не удержал, и она бы стала вырываться, если она как бы уже намерена была этот шаг сделать, она бы стала вырываться и как бы ну, упала бы по-любому. Вот. Но она, в общем, испугалась, что мы как раз-таки как-то ей будет начнем помогать, и спрыгнула. Диссаг у, ахӕм бӕрзӕндӕй йӕхи раппаргӕйӕ чызг тынг цӕфтӕ кӕй нӕ фӕци. Ныртӕккӕ цӕугӕдон ӕмвӕзад чысыл у, уымӕ гӕсгӕ былмӕ йӕхӕдӕг рахызт. Цалынмӕ иннӕтӕ тагъд медицинон ӕххуысы службӕмӕ дзырдтой, уӕдмӕ Борис чызгмӕ ныххызт, йӕ дзаумайыл ӕрбакодта, дохтыртӕ ӕрбацыдмӕ йӕ цурӕй нӕ ацыд. В принципе, у меня никаких эмоций не было. Ну, некоторый опыт небольшой в этом имеется. Я проходил курсы спасателей, курсы первой помощи несколько раз. Какое-то общее понимание есть, как нужно поступать в такой ситуации. Ну, плюс к тому, занятия альпинизмом немножко дают закалку поведения в экстренной ситуации, в сложной. Поэтому я особо ничего не чувствовал, просто ну, никакого страха. Хъыгагӕн, ахӕм цаутӕ фӕстаг рӕстӕг сарӕх сты. Тӕккӕ знон республикӕйы сӕхи амардтой дыууӕ адӕймаджы. Фыййагдоны сылгоймаг йӕхи раппӕрста рудзынгӕй. Сапицкий будкӕйы рдыгӕй та мардӕй ссардтой ӕрыгон лӕппуйы. Ахӕм уӕззау хъуыды цӕмӕ ӕрцӕуа адӕймагмӕ, уый тыххӕй бафарстам специалистты. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй аххосӕгтӕ сты алыхуызон. Бирӕтӕ иунӕг кӕй вӕййынц, уымӕн дӕр нӕ бафӕразынц. Как правило, эти люди Арӕхдӕр ахӕм ми чи бакӕны, уыдон вӕййынц иунӕг, кӕимӕ ныхас кӕной, уый нӕ вӕййы. Йӕ тых скӕмӕн бамбарын кӕна, ахӕм адӕймаг сӕ фарсмӕ нӕ разыны. Сӕ хъуыдытӕ искӕмӕн куы радзурынц, уӕд сын фенцондӕр вӕййы, куы йӕ зонай, мӕнӕ ацы адӕймагӕн нӕ бон у баххуыс кӕнын, уӕд ӕнӕмӕнг иуварс ма фӕлӕуут. Архайут бамбарын, цы кӕны, уый. Ахсджиаг у раиртасын йе нкъарӕнтӕ ӕмӕ йӕ миддунейы уавӕр. Фӕлӕ хиӕнкъарӕнтӕ бамбарын ӕмӕ сыл фӕтых уӕвын алыхатт нӕ бантысы. Арӕх царды ивддзинӕдтӕй психикӕ баййафы хъыгдӕрд. Аххосӕгтӕ та вӕййынц алыхуызон. Хатгай адӕймаг нӕ бафӕразы хӕстӕг адӕмимӕ баст уӕззау цаутӕн, кӕнӕ нал фӕбыхсы йӕ низтӕн. Стӕм хатт адӕймаг ӕххуысы фӕдыл фӕсиды психологы ӕххуысмӕ. Арӕхдӕр уыцы хъуыддагӕй ӕфсӕрмы кӕнынц. Если Вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ адӕймагӕн зын у ӕххуысы фӕдыл фӕсидын, кӕнӕ йын йӕ проблемӕтӕ зын у раргом кӕнын. Махмӕ ис ахӕм гӕнӕн, цӕмӕй адӕймаг йӕ зындзинӕдтӕ раргом кӕна анонимон хуызы. Афтӕмӕй ис ӕххуыс райсӕн. Медикон-социалон психологон ӕххуысы республикон центры директор Абайты Ларисӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, зын уавӕры адӕймагӕн ӕххуыс кӕны хуымӕтӕг ныхас дӕр. Афтӕмӕй йӕ адӕймаг бамбары иунӕг кӕй нӕу, уый. Точно нужно. Кӕд ӕмӕ уӕ алыварс нӕй ахӕм адӕм, уӕддӕр ӕй фидар зонут, ис сӕрмагонд специалисттӕ. Психологтӕй уӕлдай, бахъуаджы рӕстӕг ӕххуысмӕ ӕрбацӕудзысты ӕндӕр дохтыртӕ. Кӕд ӕй бамбӕрстат ӕмӕ уӕ хӕстӕг адӕймаг йӕхи ӕнахуыр дары кӕнӕ та йӕхиуыл йӕ къух сисынмӕ хъавыд, уӕд фӕстиат кӕнӕн нӕй. Практикӕ куыд ӕвдисы, афтӕмӕй фылдӕр хатт психотерапия баххуыс кӕны. Сӕйрагдӕр у афойнадыл ӕххуыс райсын. Калоты Дзерассӕ, Кцойты Тамила, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фидӕны проекты концепцийыл бакусын культурон хъӕппӕристы президенты фонд Дзӕуджыхъӕу сарӕзта ахуырадон семинар. Спикер дзы уыд ахуырадон программӕты департаменты разамонӕг Ольга Кузьмина. Фидӕны архайджытӕн радзырдта, куыд ис конкурсы фӕуӕлахиз уӕвын ӕмӕ грант райсын. Мадзал сарӕзтой республикӕйы экономикон райрӕзты министрад ӕмӕ креативон индустриты райрӕзты фонд. Курдиӕттӕ исдзысты дыууынӕм февралы онг. Сӕйраг нысан архайджыты нымӕц фылдӕр кӕнын. Ахӕм семинар Цӕгат Ирыстоны кӕндзысты ӕппынӕдзухдӕр. Парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ ӕмӕ Алагиры фӕндзӕм скъолайы кадеттӕ бабӕрӕг кодтой ацӕргӕ ӕмӕ инвалид адӕмы интернат Узӕлд, ӕрбаластой сын чингуытӕ, цымыдисаг лӕвӕрттӕ ӕмӕ дыргътӕ. Йӕ райгуырӕн бон чи бӕрӕг кодта, уыцы фараст адӕймагӕн раарфӕ кодтой, сӕ зӕрдӕтӕ сын балхӕдтой чысыл лӕвӕрттӕй, бацӕттӕ сын кодтой концерт, зарыдысты уарзон зарджытӕ, кафыдысты националон кӕфтытӕ. Мадзал сарӕзтой адӕмон программӕйы фӕлгӕты партийы уӕнгтӕ хистӕртӕм стыр ӕргом здахынц. Тынг ахсджиаг хабар у, нӕ хистӕртӕ ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ кӕрӕдзимӕ фылдӕр куыд архайой, уый тыххӕй ӕмӕ зонд, кад ӕмӕ цыдӕриддӕр хорздзинад и нӕ хистӕртӕм, уыдон хъуамӕ кӕстӕртӕн радтой, кӕстӕртӕ хъуамӕ ахуыр кӕна йӕ хистӕртӕй ӕмӕ арӕхдӕр нӕ хъӕуы ӕмбӕлын, цӕмӕй кӕстӕр фӕсивӕдмӕ хистӕртӕ фылдӕр кӕрӕдзи уыной, зоной ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ ныхас кӕной. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр!